mo karju arju je prang sini ke reply da pier lo je laso ke chingwai ke kapang sama phan chorji nili hepen than lo athe experience lo past experience de te chingwai dunong lipin lang tolam ta gali athe border issue puthak ta batai chingwai po hala so ke chingwai holo puludang te ke chingwai meuji starting ke last ki jo dobang ke aning ke pathia po resolution ta ini majud ko ke asilahi problem do asinili ki pudam ngang tunga bang elasi kacuning rian cholo nono bang ke jongsi ilitum ahok petpen arja thiji buludang de karbi buludang de ilitum katugo beta laso ka chingwai ardi ki dunia phan responsible ado tinda emi hala so responsible jongsi en lagi si lagi ni amuni da karbi tunjong si difurong so pilong komten karbi long autonomous council election hai un kali election dom lo de along ta ini to me podamelo pulutan ta nonge isi minduk me melam nola marar long rival sensory nili non nili to isi tim do non hala so tim non survey pom lo de ladak rong barin gitu tum hana din long anta marar long rival sensory nang par lo lason along long nido lasi nang parlo le adin long nang parlo bor idet lapen ke inut bahani atum ke ilitum bo chairman atum handa karbihian adin long ke thertam hai ta pgr lage illegal bang hala da kon ni do bom lo hala da ke theram hai ke kalima di lasi hala hui do nona bang at kili lo asanda eviction plan si hala da ke kempa scheme ka kempa scheme hedi hala da se aku scheme kedeng hala da ke thing pia aklim hedi ke je phanchi sikthro jo lasan da do laki university atungo matlo lasi lahui ke karbihan ke unro jongsi lason pulutang ke chokche pulo lasi pini la pgr along le lama pota latum election ji buge ni liming the non kado besi pulo jong aga hai mata he ni pudami bang alang tum hai masi he lasi ke hai ji kapa hai ji ke pon ji pulutang le litum thur pak nai lag isi hini bagai tum arja thip nai itu unji ma responsible enji ma ene NG pulutang te tohol alaka anutin ta responsible enna hala bagi litum cetong na arlu kiludun longa tuman ta ludun long le puste me tuma hong puste bar jate na coba di moral support pitu ninge lan cholo laso ke chisong pachun ji phan ke option masih avelo lan cholo lajong si pinene pulutang ge ke larji ke larle bange tum responsible dul de guna de